Dai ni na kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 20, daw kaji 20 kaw nna 23 hta na rai nga ai. Dai aten hta, Zebedi kasha yan nau a kanu gaw, kasha yan hte rau Yesu kaw du sa nna hkungga jaw nhtawm, shi kaw lama ma hpyi la na maw wu ai. Dai rai nna, shi dai hpaw mi hpe, "Nang hpa byin shangun mayu lit ta?" ngu wu ai. Dai num jan mung shi hpe, "Ndai ngai sha yan hpe na a mungdan hta marai langai mi hpe na a hkra maga de, kaga langai mi hpe na a pai maga de dung lu na ahkang jaw rit," ngu wu ai. Yesu htan let, "Nang hpa hpyi ai hpe nanhte n chye myit dai, ngai lu maw ai gawm hpe nan lu byin na ma ni?" ngu nna san wu ai. Shan mung, "An nau lu byin na ga ai," ngu nna shi hpe htan ya wu ai. Shi bai htan let, "Ngai lu na gawm hpe nan teng sha lu na rai mi ai. Rai timung, ngai a hkra maga de, pai maga de dung lu na ahkang ngai n jaw lu ai. Dai hpe nye Wa e lajang da ya ai ni chyu sha, san da hkrum ai masha ni a matu she rai nga ai," ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kanu kawa ni gaw tinang a kashu kasha ni hpe hpaji hparat kunghpan ai, atsam rawng magrau grang ai, ningbaw ningla kaja ni byin tai shangun mayu ai sha rai nga ai. Rai tim, ningbaw ningla kaja tai lu na matu gaw yak la nga ga ai re. Ningbaw tai mayu ai wa gaw, masha yawng a mayam zawn rai, masha ni hpe woi awn lu na, ap nawng daw jau lu na, grai ahkyak nga ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta mung, Zebedi a kasha Yaku hte Yawhan a kanu gaw, Madu Yesu hpe hpyi shawn wu ai hta, "Madu e, na a mungdan hta ndai nye a kasha yan hpe pai maga de langai mi, hkra maga de langai mi, dung lu na ahkang aya jaw rit," ngu nna hpyi shawn wu ai re. Rai tim, Madu Yesu Hkristu bai htan ya ai lam hta, "Ngai lu ai gawm hpe nanhte lu lu na rai timung, nye a mungdan hta pai maga de, hkra maga de dung lu na ahkang aya gaw n lu jaw nngai. Dai shara gaw, Kawa Karai Kasang san da ai ni a matu laksan rai nga ai," ngu nna htan wu ai. Tsun mayu ai lam gaw, awng dang lam garai n lu yang, anhte ni gaw shagrit shanem ai hte ru yak jam jau jam hkau lam law law hpe tawt lai la ra ai lam hpe shadum ya nga ai re. Sumnung shingdi ai shagrit shanem ai hte ap nawng daw jau ai ni hpe Karai Kasang gaw shakawn shagrau, chyeju kumhpa law law jaw na gaw teng sha rai nga ai. A lu ai lam matsat hta mung, myit masin hta san seng ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte Karai Kasang hpe mu lu na ra ai, ngu nna ka da wu ai. Dai re ai majaw, anhte gaw arawng aya pa wa hpe myit marin ai hku n re ai sha, myit sumnung shingdi ai shagrit shanem ai hte ap nawng daw jau ai lam hta shakut shaja sa wa na matu ahkyak nga ga ai re. Anhte a myit masin san seng san pra ai a marang e, anhte gaw Karai Kasang hpe myi man chyaw mu lu na, hkye hkrang la ai chyeju hkam la lu na, teng sha rai nga ga ai law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.